Tuni sim Lungdamna Lai Siangtho sungah en le hang, sila in ah Topa sangin ah lian zaw ngei lo hi. Sawltak in ah a sawlpa sangin ah lian zaw ngei lo hi ci-in ah, na a sawlna a thuakte le a sawlte, a tote le silate i kizopzia Topa sung lian hi. Tua banah amah in ah ankuang a ompih vai le hek nading thu genkhol in ah, hih bangin a pian ciangin ah na theih nading tu-in ah ang genkhol kha hi ci hi. Cihnopna in ah ei leitungah khat le khat i kizopna tampi om a, eite khat ciat khat ciat zong a leitung thu-in ah en leng zong khat veivei ciangin ah sawltakte in ah a siate sangin ah, silate in ah a tote sangin ah a kiliatsak zawk hun, a thu a man loh hun zong om thei hi. Tua khit ciangin ah a siate in zong a silate tungah bangci hopih ding cih zong pen amaute in ah sila bangin ah a bawlna thu zong om thei hi. Tua manin hih kizopna a thupitna thu Topa Jesu in ah hong gen in ah a nuntakna tawh hong lakkhia hi. Bangci bang lak hiam cih leh leitungah lungnopna a om pen hun in ah bang hiam cih leh a tote thu a man hun in ah, a sawlte thu a man hun in thumang mi in ah nopsa hi. Tua manin Judas Iskariot in ah bang hun ciangin ah lungkham kipan hiam cih leh amah i a sia ahi, a Topa ahi, Topa Jesu a lehhek ding a kipat pan a kipan amah in ah lungkham in ah a lehhek takpi na hangin zong lungkham dan a thuak in a tawpna ah vui awk in si hi. Tua pen thuman lohna hangin lungkhamna pianna hi. Tua manin leitungah nopsak nop le i sepna bawlnate khempeuh ah, sepna bawlnate khempeuh pen zong maimang thei ahi zongin ah a thupi penpen in ah itna tawh nasepna, thupha bawlnate in ah a tawntung in ah nungta in ah lungnopna om hi ci hong lak hi. Topa Jesu in ahih leh Judas Iskariot in a lehhek ding lam thei khol hi mah ta leh amah in tua pen suakta takin ah itna mah tawh hopih lel hi. Amah in ah tua munah sumkem in zong a koih khat hi in ah a muan mahmah khat. Amah a lehhek ding zong a theih khit hangin ah zong aman itna tawh hopih in ah amah lam panin ah mawhmaisakna pia den in ah a tawntung in ah itna mah tawh na ho den hi. Tua pen Topa Jesu hi. Tua manin Topa Jesu in ah a hopih khit ciangin ah tua a lehhek lam zong a theih hangin ah bangmah thuk kik lo in ah amah in ah mite tang dingin ah itna tak tawh sihna zong thuak ngam in ah tua pen ama i itna tawh a sepkhiatna ahih manin ah a tawntung in ah gualzawhna nei hi. Tua manin Topa Jesu in ah na khempeuh a zawhna, dawimangpa a zawhna lian penpen in ah leitung hong paina in amah a sawlpa ahi Pa Pasian i deihna mang ahih manin, tua thu mang ahih manin ah amah in ah ka Pa deihna bang a sem ding hong pai ka hi a cih mah bangin ah Pasian deihna bang sem suak ahih manin ah a lungdam hi. Tua manin ei leitung i nuntaknate en leuleu le hang Pasian nasemte ci leuleu ni, Pasian in hong sawl in ah tua ama sawl bangin ah i sep sung tengin ah i lungnuam ding a, ahi zongin Pasian sawlna bangin ah sem lo in ah eite deihna bang bekin i sep khak ciangin ah tua hi leh lungkhamna dahna zong hong om thei ding hi. Tua manin tuni in ah eite khat ciat in ah sila le a tote kizopna, sia le tapehte kizopna thupitna phawk in ah eite in bang sem ding ka hi hiam? Kei pen koi dinmun a om ka hi hiam? Tu laitak a ka septe Pasian deihna tawh kituak maw, kituak lo cih ngaihsun in ah hih Topa Jesu in ah itna bek tawh na sem ahih manin tua itna i a sepkhiatna ah lungnopna om hi. Tuate phawk in eite in ah a tawntung in ah i lungnop ding i deih leh Pasian deihna i zuih ding kisam hi. Khat veivei ciangin ah eite in ah Pasian i a sawl mite hi napi hangin, sila hi napi hangin ah Pasian dinmun ah om in ah Pasian zong i sawl hun om thei ding hi, tua pen kikhial hi. Tua manin ah eite in ah Pa deihna a sem ding, ei deihna bangin piang hi cih ngaihsun in ah ei deihna bangin i sep ziauziau ciangin ah buaina tampi hong piang zaw hi. Tuni in ah hih pilna siamna a neite hi ta leh, teihpan pinya siamte hi ta leh, kuakua hi ta leh en le hang, hih pilna pen Pasian in kei hong piak hi. Pasian in ah ama gam a tangzai nading, mite phattuam nading kei hong piak hi ci a ngaihsut thei leh tua in ah a lungnuamsak ding hi. Ahi zong pilna siamna i ngah khit ciangin ah hih pen ken sem thei ta ing, kei thu hi, ken hih thei ing ci-in ah ut bangbang i sep leh hih siatna tampi hong piang ding hi. Leitungah siatna a pianna pen en le hang, pilna siamna a neite in zong Pasian in hong piaksa hi cih phawk nawn lo in ah ama deih bang mite phattuam nading ngaihsun nawn lo, ama deihna bang sep ciangin ah siatna a piang ahi hi. Tua ahih manin eite in ah ei hong sawl kua hiam, hong bawl kua hiam Pasian hi. Tua deihna i zuih laiteng, tua i hong piak ahi pilna siamna ahi zongin, thuneihna aanate ama deihna tawh kituakin i sep laiteng in ah lungnopna om ding a, leitung vantungah tawntung in ah lungnopna ngah ding hi hang. Tua ahih manin eite khat ciat in tuni hih Lai Siangtho tungtawn in ah tha la in ah ken bang sem ka hi hiam? Pasian in kei bang ka sep ding deih hiam? Pasian in mipi phattuam nading kei tungah bang pilna siamna, bang hauhna hong pia hiam cih phawk in ah, tua Pasian hong piaksa i ngah talente tungtawnin Pasian deihna bangin sem in ah, ei hong sawlpa i Topa ahi Pa Pasian i deihna bangin sem le hang, ei i deihna bangin sem ziau lo, ei pen a sila hi. Sila in ah a tote sang lian zaw ngei lo hi cih phawk in ah tua bangin ah nungta le hang, a tawntung in ah nopsakna ngah ding hi hang. Tua bang hi zawh na kisam Tupate, Missa biakpiakna sung lungdam takin.